بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله. Macállah. Macállah. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Alhamdulillah. Aijja ehón añárar current situation Arkanot, Bormát, Bangladecót, duniyai bórot ki hálot solédde yíanor uore aijjar 3 tarík loiyaré añárar kissú murubbi ókkol uggúa Zoom meeting or mazé join óiye. Main first agenda hísabe añárar janab Mastor Iliyas sáb, onoré muúntu diya zar hálotor uore. Ground ot, Bangladecor refugee camp ot ar international level or mazé hon hon hálot solédde yíanor uore añáráre one sóuçor mazé ekkán gorí hálotor buzái dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Beca beci cúkuriya, añárar bái ain beggín aijja manikor meeting ot beggín házir óiyo. Añáráre dhaikko. Alhamdulillah, Allah taala manikán añára beggínor házirire kobul ata forma gorok. Hás gorí manikán añárar zibá niki guest speaker asé, íbaye manikán añáre kessú hoibálla ezazot diyé, beca beci cúkuriya. Hás gorí añárar ziín niki Rohingyar refugee camp ar Rohingyar social media t kessú ham manikán aijja kessú din óiye de dekídde bála buli buzá no zar. Te yíanor uore añí kessú focus goittó sair. Te focus goillé refugee camp or mazé ziín niki Bormar military r direction or uore ham soler, ham gorer. Te íba nam hoilé añára fúnit de mani Dil Muhammad buli hoór. Te íbaye fuain ókkol loiyéne in gor buli hoór, aijja manikán yíanor fúañti fúañti Indiar media uggúaye manikán ínor uore lekér, hoór. Manike Bangladece am kúlla manikán ítarare ezazot di raikké. Bangladecor uore zimma lagat dahá zar. Fúañti fúañti ar zetar niki social media r mazé añárar hátiyar dóijje group ókkol asé. Toi e group ítarar indittí hás gorí ehón focus soledde, zeilla niki ítara focus goredde social media r mazé, Facebook or mazé, YouTube or mazé, Twitter or mazé. Toi iín sai, fori sai, fúni sai baade añáttu eilla kessú feeling aiyér, zeilla niki añárar bái ende manikán ki ham goredde, naki manikán dahádde. Kiyólla hoódde hotá yíanor uore fisúdi zaiyéne sailé ham yían nái, hotá ba asé. Leikké de yían lekát asé de, hamot nái. Te ei cis ín no gorón sa. Hás gorí manikán zetará hamot asé, ham gorér, hátiyar dóri ham gorér, group bañdí ham gorér, organization loi ham gorér, ziín niki hamor leader boinné, lead gorér, zimmadar boinné, zimma adai gorér, ítarattú hás gorí eilla hotá, eilla leká, iínottú beci mani dure tákon sa. Agor ham ekkán manikán gorí no faribár agodi, no goríbar agodi, yían lekíyene hoón, ar gale zubane hoón, midiyat hoón, yían sobse boro manike ducmonore hátiyar der dhikka. Leikké de yían, hoiyé de yían, ar zindigit tó gorí no faribó de eilla. Ham goré de, hame hoibó ne. Ham goillé hame hoibó. Ham goillé hame history lekíbo. Hame history lekíbo. Etonot kom foribó, zetonot niki nizor koumoré kessú mani hoito mone hoór, koumor nojuwanoré kessú hotá hoito mone hoór. Eén hoilé koumor nojuwanoré, koumor murubbi ókkoloré, koumor mani maa boin ókkoloré kessú hoibálla táile tarattú tara yían be manike lekí fori hoón sa. Mani ducmonor babote manikán hamor babote yían ducmonore no zanon sa age age. Yían manikán añár torfóttu advice goittó sair añárar ziín niki group ókkol loiyéne ham gorér, media r mazé eilla lekáfora gorér de ínor uore. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, macállah, jazakallah khair. Mane, starting or mazé ziyán main zoruri asé, aijja ekkán hóbor nile Mogor media, Bormar mediar mazé. Ehón Bangladecor uore foijjonto endilla Mogor media, media war ókkol gora start goijje. Yiánor uore beci cúkuriya, beci zoruri mouzu. Toi yar fore añárar Mister Akkas sáb, onor topic aijja de tinniyanor bútottu eriya. Toi onore dawot diya zadde. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. Toi onora murubbi ókkolor beca beci cúkuriya. Jazakumullah khair. Allah taala onorar beci cúkuriya, onorar beci Allah taala hefazot gorouk. Ar ekkán hoibolla, ekkán mocuwara dibolla, ekkán chance diyo de yíanolla. Toi mor nozdikor mazé foila first grohónor babute kessú hoito mone hoór ekkán hotá, beci no. Grohónor mazé ehón hás gorí e hotágin grohónor bútore fúnedde ítarattú beci kiyal gora foribó, beci diyan diyóre fúna foribó, buzíbolla cesta gora foribó. Ar kessú ítara óbaiyain ziín Bangladecor refugee camp ot otóba ziín baáre asó, ítara zodi honíkiye no honíkiye zodi grohónor bútore honíkiyar loi egana guctír loiyóre zodi hotábattára hoódde óile onora e hotágin fúnodde óile tarare zanai diyo Allar waste, take tara ekkán sóhi rasta cuni fare fán, sóhi kodom uthai fare fán. Te foila first grohónor bútore ze Rohingya bái boinnin, Rohingya family ókkol ze ze mazé asó, onora suk kúlo, onorar han kúlo, onorar demak kúli felo, hár ekkán jinis onora kúliyóre kodom maro, onorattún kodom hoikká mara foribó de, honnót mara foribó de, hottór mara foribó de, iín beci báfo, zehénot ano Allar waste. Onora endilla ar no táikko, zendilla yar age táikko, hotá yián hoiya, endilla hodún hotá hoiya. Zaá óibo taá dahá zaibo, zein loibo goi, mari félaile mori zaiyum boi deri. Rep goille rep háiyum deri, haçi félaile haça háiyum deri. Allar waste ar iín no hoiyó. Onora báfo, onora demakkán kúlo, onora eéngorí etodin fán ken bondó raikkó? Zodi táke, aijó zodi endilla murda, mora, endilla gúmot táijor goi dóile, onora aró muúmikká hottottor nuksanit foribá de yían acá foijjon, zehénot foijjon nuaiyére héttottor foribá. Etolla bútoror báiyain ziín asé, ziín deki Arkanor zobinor mazé ziín asó, onora báiyain, bái boinain, family ókkol zedún asó, onoráre hotágan hoitó mone hoór. Dusára nomboror mazé kemor levelor mazé zedún Rohingya community society zedún asó, toi refugee kemor mazé zedún asó, onoráre hotá hoitó mone hoódde, onora dekódde túramúra, ei añárar zibá ducmon, zibá Mogor Buddhist, zibá ducmon ei asé, ei hoggúa midiyaré goór dóijje fán goríyoré, itará hotá hodún supply gorér. Añárar noóiya hotá, añárar uldha hotá, duniyairé añárar hodún fédara hotá, añárar hodún dak duniyair dilor mazé félai dibolla, duniyair dil ókkolor mazé nutfa félai dibolla, hala dak félai dibolla hoiyóre dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goródde onora dekór. Toi iín dekíyoré, onora e hotágin dekíyoré, onoráttu ki gorá foribó de? Añárat kodom hoóikka mara foribó, añáráttu ki leká foribó de? Cúdu ta ítara leikké de inot, ítara hoódde inor mazé tolottú cúdu ekkán comment leké loiyóre, comment leká loiyóre enough noóibo. Onorá lekí zano, onorá fori zano, onorá buzóro, onorá hoóiyo zano, matiyó zano. Allar waste ze ze babu, zeén gorí faro, ze torika loi faro, hé torika loi, zendilla gorí leká fore, zendilla gorí hoó fore, zendilla gorí awaz diya fore, héen goríyoré awaz diyoré, óta iínoré cefa gorí aiyó, yián añáráttu fottí ekzonor hók. Itará enká gorér, en keén óibo diya, endilla óile keén óibo diya, añáráttu bana en huwát tákile iín de asé, ó nutfa, hala nutfa uba nozaibói, hala fúça iba nozaibói. Étolla Allar waste onorá iínoré sóhi buzó, iínoré diyan do, iínoré uzu kiyal do, endilla nizam mari notáikko. Bála bála manúic ókkol asó, bála bála buzó der bútore asó onorá. Keén óiye de onorá engorí nizam mari táikko de obosta ki? Onorá kemorginoré hoóidde, endilla goríyoré, nizam mari tákile, thaime thaime uggúa uggúa gan gailé, iín zaibói de né? Thaime thaime zaga zaga boói boóiyoré iín zaibói de né gan gailé? Tóu onorár gan gaa loi iín zargói de óile, tóu onorá íba hondilla buzó de. Te tóile Allar waste itará propaganda gorédde, iínoré propaganda gorér gorér hoiyóre hánna ekkán cómoi no furaiyó, tuáñttú ki gorá foredde íba kodom íba uthó. Tuáñr zehénor mazé ki aiyér báfi só, tuáñttú ki aná foribó yían báfo. Etólla Allar waste ki alem, ki mastor, zedún asó onorá, zedún lekí zano, buzí zanor, forí zanor, iín beggúne yíanor mazé matár mazé yían ano. Yían de asé añár kemp, añár mocuwara de asé kemp levelor. Arekkán óilde, tesára nomboror mazé óilde, international levelor mazé ze bái endin asó, ze murubbi cúrubbi gín asó, onorá ziíne koumor nam loiyóre, Ruáingga hoi lofzó zibá asé híbar nam loiyóre ziíne chairman, president, secretary, dhoilla bodhoilla lokóf ókkol loi boói táikko, onorá Ruáinggalla gorór hoódde, aziya kurbani dór hoódde, ho bosóror ín onorá zano. Kintu onoráre koume saár né? Onoráre koume akseriyote ki buzér? Akseriyote onoráre ki hoór? Onoráttu akseriyotor ikká luwa foribó de né náki eén buzódde? Koumottú añárgín luwa foribó de héen buzódde né? Toi tuñí zodi endilla buzódde óile, toi tuñí keéngoríyoré tuñí lidar bonibá, tuñí keéngoríyoré tuñí uggúa buzónor manúic bonibá, tuáñre tuñí sual goró. Murubbi sáb, bodda, tuáñre tuñí sual goró. Tuáñr bútore tuñí sual gorí tuñí juab do. Ó noó ki, aññí hoóidde endilla koumottú sola foribó de né náki koume saádde endilla añáráttu bona foribó de? Toi koum akseriyot koume 90%, 80% koume rasta honnúa saár, ótoba haré saár, ótoba kiyóre saár. Toi koume akseriyote zibáre saár, ze rastaré saár, ziyánoré saár, yíano añáráttu yó saái fara foribó, toi baade añára koumolla boni farim de representative, mui héndilla buzomor. Acá gorír onorá e hotágin sáf sáf gorí buzí faijjó. Ar e hotár bútore aró bout kessú asé, onorá buzí, báfot dóile aró bout kessú buzí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Macállah, jazakallah khair. Macállah, beci cúkuriya. Mane, beci muruttú, short to the point or mazé, lamba báfiyaré buzí fare de dur loiyaré, mane, macállah, buzí diyo. Hás gorí kemor situation or mazé hálot dekí de, fúni de, añára Ruáingga koumor maiyafuaindóre football kélaibálla bóliyaré represent gorér, dhoóñr dhoóñr somojdar maincé, Mogor maiyafuaindóre bonduk dibálla, hátiyar dibálla bóliyaré kucíc gorér, eddur forok óiye de. Waki, waki. Toi cúkuriya, yárfore añárar janab Enazi sáb, onoré mute diya zadde, onoré topic ódede, tiníyaniré aijjar añárar topic. Ei hísafe tiní mozurore, onora koumi báiyaindóre hás gorí special ekkán message onora dar hás gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ji, aijja Zoom meeting mazé añáre ekkán opportunity de, yíanolla beci beci cúkuriya. Toi zin añára Zoom meeting or murubbi hozorot asé, beggúnor añáttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Ji, cúkur alhamdulillah. Toi ehón zin hálotore zodi hoito saile, in koumor hodin mosola ókkol. Noiya hálot mane óde hodin ehón kemotti nizor decor mane nizor zindilla ítara aiccé, amotto uggúa wabes goler uwa. Toi foila Muhammad Azad sábe hoiyé de yían sóiyi, añí gele haile yó hotá hoiyí. Toi bade manúic hodin zargói, tará honó, honikka zimmadari nái, honikka taráre loi zadde yó no, honikka foóñsadde yó no. Tará zindilla aiccé indilla zargói. Ítara honó safety security mare yó nái uwa. Toi bekkúni bekkúni mosola ókkol ki ki, ehón e zennúa asé, ítara ehón yekán bini hóto wan ton mare, ítara 14 wan ton fain gorí félaiyé. Ehón ar tinnán asé de ki, Meyaun loi, Kyaukphyu loi, Sittwe loi asé. Toi íno maiccá kena óite ítara yó íyanore tein fain goríbo. Moge zennán asé, plan motabe ítara habos tamor loi giya gore de, ítara plan loi ítara gorí zaiye. Toi dusra hotá óilo de ki, ehón India loi Bangladesh loi ekkán mamala sole. Toi íba tisara goille de ki Pakistan. Toi Pakistan loi am to India loi no bone. Toi yían ekkán mosola. Toi Bangladecór zennó government asé, ítara yó aijja stable no ówa. Ítara yó aijja noiya government aijja ki goríbo? Doctor Yunus sáb zennó asé, ibá yó Grameen Bank ottú cúru óiye de wa. Ibá yó American gulabe. Toi thík asé, toi iín hodin part. Toi ehón part óile de ki añára manúic ziín asé, ehón giya de, iínor babot goille, iín añárar ziín activity gore, ziín maincé añárare sine, kemor mare ók, bidecót ók, decór bútore ók, ziín dañdor ókkol asé, tarár loi añára zugazug gorí baade, tarare añárattú advance diya foribó, advance or sáte sáte financial support ó diya foribó. Toi baade na, tuáñr hotare ítara fúnibo, tuáñr hotare ziín goittó hoó ítara goríbo. Tuñí cero advance di baade, honó ekkán zodi financial support zodi mosola hól no gorí dile, tuáñr hotá yó honikka no fúnibo. Kiyólla duniya ehón system sole de endilla wa. Te cóu zodi hoile, short point zodi Bormá hotá loile, accá molo mui lore hoó wa. Idea no lage, añárattú fucá lage. Toi behisab ehón insán ziyánor mare focus gore, yíanore agottí añárattú hálka gora foribó. Ehón kemor mare zen, oke, Mohibullar zennó uggúa party banaiyé, íbar mare uggúa mastor asé. Toi mastor íbare añárattú contact gorí, íbare añárattú kessú advance don sa, íbare kessú añára financial support don sa. Toi support endilla zodi, for example, hoómot de wa. Toi endilla zodi tuñí zodi financial zodi dile, toi idea dile tuáñr gín loibo de. Ehón zodi tuñí financial support no di baade zodi tuñí idea dile tuáñr idea no loibo. Ehónor halot insán ókkol endilla soler wa. Ehón network bekkúne sine, bekkúne zane de, bekkúne hoi fare. Toi yíanore mosola hól goitte ki, añárattú mosola hontí hól goille, añárattú mosola solve óibo de yíanore añárattú nize buza foribó. Iín mosola óile de honó Europe no, American no, giya no, UN no. Mosola óile de añárar koumor bútore mosola ókkol. Kinna gore, fuain loi zargói, uikké gole, uikké gore. Añárattú uggúa hopeless ói giyé wa. Umid acá hárai félaiyé manúic ókkol. Biccác hárai félaiyé. Ekkán kessú hope asé de yíanore hárai félaiyé wa. Toi maincé ziín mone hoó ín gore de wa. Kiyólla góror mare zodi, ekkán decór mare zodi uggúa leader no táile, fura dec hótom ói zagói. Ekkán family mare zodi uggúa zodi maa baf zodi thík no táile, fuziyan hóraf ói zagói. Toi ehón kemon zaga halot situation óile de endilla halot óiye wa. Ekkán mosal di hoite óile ekkán córomor kiyamor moidan óiye, ezone hotá no fúne. Toi ínore mosola goitte de, añára ze lobby team asé, lamiyóre añárattú ínore teamore thík gora foribó. Toi mottú zuror mare yían gora foribó. Ehón main hotá óilo de ki, zeddúr ekkán añára uggúa shelter no fai, ekkán zaga no fai, étto din zettó añára ekkán tíyabela zaga no fai, étto din añára system, discipline iín banai no faijjum. Ekkán zaga táa foribó. Hotá ta, for example, ekkán school táile hodin student táke de. Tuñí zodi school no táile student foraile, student tuáñre teacher ore respect no goribo wa. Tuáñr zaga nai de. Toi tuñí zodi honó ekkán zodi mocuwara goille, tuáñr ekkán office table táa foribó. Tuáñr zodi office table tuáñr chair no táile, tuáñra yían hotá no fúnibo wa. Toi iín bekkún ekkán loi ekkán loi connection ókkol asé wa. Toi añárattú zen duniya social life ekkán asé, duniya zendilla gore, añárattú kom se kom añára leila tunta gori añárattú nizor gá nize cónlemu gora foribó wa. Ehón duniyar mare beci technology ói giyói, hotá hotá American mare ehón zenba Tesla hoó, driver sára taxi, gari soler wa. Toi hodin dong ókkol asé, remote uore bekkún agagura maincé gori supply gori fare. Toi ehón maincé dinettú dine technology ókkol torki ókkol bafe duwa. Lekin añára manúic aijja duwa bát háiballa, ekkán sófut zaga gúm zaiballa, aijja sinta ibá mare. Kiyólla ehón añárattú lombor óilde añárattú ehón shelter nái, ekkán zaga nái, tíaibálla zaga nái. Ze insanottú zodi ekkán tíaibálla zaga nái, background nái, stable foundation nái, e manúic beci komzuri ói zagói, beci borbad ói zagói. Toi iín goríbálla añárattú ehón mosola báfitu sailé bekkún zodi including zodi báfi iínoré solve goitté añárattú uggúa endilla youth generation hoiyóre, training diyóre, motivation goríyóre, añárattú maincóre brainwash goróngan beci zorurot óiye. Iín zetúti one tará iín gorí no faro, fottí zonor iín zimmadari asé. Zimmadari uda añára hoiyóre zaile no óibo, añárattú kessú practical gorí za foribó. Tuñí zetúti practical gorí no faro, etúti tuáñrare maincé hoót táibo, gail diyat táibo, naforot gorát táibo. Tuñí practical gorí dahá foribó ze. Toi iín practical goitté óite ki, añárattú hámaha hámaha añárattú ki gorá foribó? Ze zagar mazé field or mazé, e field or mazé lami baade maincóre añára ezon ezon keep in touch gorí baade, ezon ezon añára buzái baade, añára endilla solve gorí faijjum de. Ehón zodi tuñí mosola beci solve gorí no faillé óile, yián añárar ekkán komzuri ókkol. Toi ehón dec zodi bútore zodi ekkán zaga sailé, añárattú mosola iín bekkún ese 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 solve ói zaiboi de. Zodi añára decor mazé ekkán shelter no fai, age zendilla 50 bosór age táki, 100 bosór age táki, endilla shelter no fai, etúti añára koum ibáre uzu rasta mazé aní no faijjum de. Toi añár torottú yián hoitó sai, lekin añárattú insanor mindset zennán asé, yiánoré añárattú gom gorí shape gorá foribó. Zetúti añára mindset oré shape no gorí, zetúti añára bodoli no fari, añára honíkkare bodola diyó no faijjum, bodoliyó no faijjum. Toi iín bodola dite, bodolite ehón osó zodi ekkán zodi hoitó ze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zodi zendilla hoói bekkún zodi fúinto, añára ummot bekkún amal loi, jamal loi táitam. Toi hodin no buzé de no, añára maincé buzé yó, buzé yó, zane yó, lekin no mane, yiánoré manibálla ekkán ki buli hoilé, añára ziín dhañi dhor ókkol asé, kemor mazé asé, bidecót asé, taráttu lobby goríyore, tarare añárattú kessú financial support goríyore, zaga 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 manúic diyore, añára endilla goríyore, manúicore zulum gore de iínoré hom gorí fela foribó. Añár torottú yián sai. Kiyólla iín gorí faribó de Bangladecót ziín grom mazé asé, añára government loi fari fela, dain ere hudin mastor moloi ókkol asé, tará loi fari fela, tará loi mocuwara goríyore iín añára ruki faijjum de. Toi añár torottú yián hoitó sai. Yián hoitó sai de kiyólla yián project loi gorá foribó. Añára ehón hoiyóre inti kessú gorí no faijjum. Añárattú nize lamiyóre ze zaga mamela óiye, e zaga zaiyóre añárattú hol gorá foribó. Toi añí endilla buzí ze. Ji, ji, macállah. Jazakallah khair. Sir, beci cúkuriya. Hás gorí onor buzonor torikar mazé uán buzí faijjí. Ehón to uggúa musolman, uggúa non muslim hálor mazé laimmé foijjé, háñsuri zanok no zanok, uba basi buzibá háñsuri zane. Toi añárar hálot hísafe uggúa Mog, uggúa Rohingya doriyat foijjé, háñsuri zaner de íba basibó. Example, Mog háñsuri zaner ítara basibó, añára háñsuri no zanir. Musolman de yíanolla basiyum de yían nái, lekin zoruri de hámaka háñsuri zana foribó. Toi añárar torika loi, Mogor torika loi bec kom mazé yían dahá zar de eriya. Añára musolman hísafe erada gorí roiyí de añára basi fariyum, añára kamiyab óiyum, añára endilla naki fariyum endilla. Hakikote endilla no, bilkul sóiyi. Háñsuri zibá fare íba basibó, íba musolmanor zorurot no. Baki, jazakallah khair. Yar fore añárar ehón, macállah, beci beci báiyain murobbi ókkol join óiye, ér bútore tuáñrar janab Anuar Kimmo sáb, Los Angeles ottu, onore mute diya zar, hás gorí onore arekkán special topic, aziya ziyán Mogor media ttu ekkán hóbor lekíya, Bangladecor foijjonto bazaiyóre, kemor mazé thilin gorór hoi, Mog uggúa ibá nuwa gorí plan loiyé, yíanor uore special ekkán message. Toi kiyólla cis inor uore añára zodi diyan no di de óile, aijja ekká, hailla ekká. Ehón to duniyar mazé media war, ganor war ottu aró beci soler de hísafe, ítara ibá start goijjé. Ibár mazé one hondilla buzór, hondilla báfor. Yíanor uore añáráre ekkána gorí buzái donnan beci better óibo. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cukuriya. Aijja Zoom meeting or mazé uiththé de bái yián beggúnore beca beci cukuriya de yián foila cúru zana zar. To aijja topic de beca to bái inde beci hoi felaiyé, in beci zoruri topic de yián zana zar. Inore añárattú zene fare héne añára Rohingya community r uore foóñsa foribo. To añára zodi ehón añáráre mukálef gorédde, hás gorí e terrorist, e Mog ókkole ze mukálef ókkol goré, hínore añáráttu hámica saiyóre húciyar óiyore baade, hínore añáráttu media through loi fariyóre hodde añáráttu juab diya foribó. Baade ehón hítara ze ekkán añárár bonnai gorér, Indiar media through loi ze ekkán bonnai gorér, hín hondin luwa no za. Hín de hítara antas goríyore añárár koumore divide and rule kélar de, añárár koumore bák bák ói zaibálla buliyore endilla plan loiyore hítara gorédde. Te hínore añáráttu buzí fara foribó. Añáráttu decór bútottu uçí aiyé de hóbor hínore saá foribó. Héçe hákikot asé de hínore saá foribó. Te hín zettór mazé golot de híyan añára zani, to añáráttu hínore juab ó diya foribó. To hítarar hotár golot hínore añáráttu no fúniyore, añáráttu sóiyi honnán de, añáráttu añára keéngorí boniyore baade sóiyi rasta zaiyum de yían añáráttu hámica ektiyar gorá foribó. Toi arekkán bicoy hoité mone hoódde ki, ehón refugee camp or mazé hás goríyore beca beci héndilla bar kúlor influence, for example, Mogor ya ar oinno Indiar midiyar hár kisimor hodin maincór zoriya refugee camp or mazé haçahaçi der, maramari gorér, kidnap gorér, falana gorér, dosana gorér. Inore cupaite añárattí eçe refugee camp óite fura koumolla buliyore añárattí leadership or zorurot. Híba hoóñtte boni faibó de, ze time or mazé political team zettór mazé boni aibó, e híbaye ham hínore gorí faribó de. Híbaye hodde Bangladecor mazé ehón ze tará government or mazé ze taráttu authority ókkol asé, hítaralló miliyore Rohingyar political team e zaiyore baade hítaralló mocuwara goríyore e mamala ín aste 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 homa fela foribó. Ar héçe zaiyore team loi zaiyore maincóre héçe buza foribó. Buzaiyore baade añárar uore endilla ódde hín, hon hálotor mazé ódde, hontú aiyédde, héndilla hín beggúnore talac goríyore, añárattú hínore nifai faribálla buliyore, añárattú kucícot táa foribó. Yián óilde ki beca beci zoruri ehónor hálotor mazé. Toi añárar koumor unity aibó de yó, añárar koumor hár kisimor ekkán koumi dil adde, koumi nozoriya sárme bóribolla buli yó, hár kisimor ekkán develop area sárme bóribolla buli, añárattú ei political team hoó de íba beca beci zorurot óiye. Zorurot óiye de híyanore dekíyore baade yó zodi añára híyanore boni aibálla kucíc nogorí de óile, añára ficcá fori zaiyum goi. Yá foijjonto za noiya bosór goli giyói, 2025 goli giyói. Añárattú hondilla toiyari ówa foitto de héçe. Aijjó foijjonto añárattí kene en, kene on héndilla gorí gorí thaim tani tani ore zodi añára ficcá fori zai de óile, ore refugee camp or mazé ehón face gorí de problem hínore aró beci muckilator mazé foóñsi fare. Te étalla hín beggúnore añárattí saiyore baade añárattú hondilla gorí sárme bóra foribó. E zedún torika ókkol asé, sárme bóribar torika ókkol asé, ín beggún óiye de ki, ze uggúa koumore lead goríbo de, ze uggúa koumore guide goríbo de, héndilla uggúa political team or beci zorurot de, yián añátti zana dito mone hoór. Toi añí battár mazé aijja eddúr rakí, toi bái ende tuáñra yá hoó de, inor uore focus goríba buli, añátti hár bái endore, añárar hár community re, añárar refugee camp or mazé asé hás gorí bái endore, inor uore beca beci focus gorí ore, sárme bóribolla buli ore, añár torfóttu aroz gorá zar. Ji, ji, macállah. Jazakallah khair, sir. Beci cukriya. Añára battár mazé hás gorí ehón situation kemot soledde, yíanor uore buzí faribálla buli aró one betor andazor mazé buzái diyo, zendilla naki ehón añárattú to nize hók óidde óile hók ói baade yó surore sur hoi no farir. Sure hók no ói baade yó sure hókore sur hoi farir. Endilla ekkán situation boinné de sirif gulamittú, zendilla no hoiyó. Añárar leadership nái, koumi uggúa endilla koumore lead gorí fare de, endilla hodún murobbi ókkol nái, táile yó zar zar andaze tete, zar zar hamor mazé tete, ze ziyán loi dóijje híyan loi, koumi ziyán focus asé, híyanor mazé honó zimmadari nái, honikottu kucíc ó nái. Toi héne ódede monzakka, koumor monzakka ham endilla ói zargói. Ham beggúnottú aró bec goillé yó faida ekkán nái, e halotot. Toi beci cúkuriya, one yíanoré buzái diyo. Yárfore añárar mute diya zadde, dawot diya zadde añárar. Nur bái, tuáñre dawot diya zadde, azi ekkán special topic. Ehón hóbor battiri social media zoriya, Rohingyar media mazé, Mongdu Bustengor mazé ódde hálot iínoré tura tura kissú uçí aiyér. Toi Cokto, Mampara, Fattorkilla, endilla ekka. Ikkar hóbor battiri onora daily loódde táibo, family member ókkolottu, endilla aijja faijjattu. Eçé ekkán hálot dahá zadde, Mongdu Bustengor mazé already soledde hálot iín to zulum. Mogót zendilla mone hoó endilla gorér. Toi Cokto Mamparar ikka honó kissú bec kom asé né? Maincór ende to kissú hotábattárattu uán tái tái fúni, híkka maincé Mog bagir sáñt asé, Mog bagir zendilla hoór endilla maner, ítarar fúañti táibar kucícor mazé asé, híyan mojburir mazé ók, yá nize baze sai siti ók, héndilla ekkán hóbor battiri fúna zar aijja dui din óiye dé. Toi onor aziyar topic tinnán asé dé hín bade yián ekkán special. Toi onore dawot diya zar añárar Nur bái mediar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakallah khair, onora meeting-or mazé daki loiyó de yián beci cúkuriya. Sual ziyán goijjó, sual yián añárar ikkar elakar hísabe yián añálla hás. Tó añára inor hóbor rakí becar hom, zeddúr fari eddúr. Tó ehónor halotor mazé Fattorkilla elakat, Cokto elakat, Mamra elakat, aró eilla diyan sarkan elakar mazé hondilla hondilla solodde héçe kissú. Hás ekkán Mamra elakar kissú hotábattára, Fattorkillar kissú hotábattára iín añí onorare olfo gorí fúnaiyum, yar bade hotá beci diya tálla. Fattorkillar elakar mazé manúic beci issare mojbur goijjé dé, Mog bagiye deriyór. Deriyór, yano. Mog bagiye mojbur keéngorí goijjé? Farar mazé zodi 2000 manúic táile, kintu 10 manúic ítara loiyé. E 10 manúic ítara loiyé dé, 10 hínor, híine farare guñçare naic gorí felaiyé. Ítarar hókumot solodde. Ítara naic goijjé dé. E 10 zon híine. Híin ódde deriyór. Ek din dui din no. Ek bosór dui bosór no. Tó, kintu uggúa, aziya giyói dé rait, rait giyói dé bátiriya. Mamrar mazé 2017-ot, 2018-ot, 19-ot, inot eriya beci zulum goijjé dé uggúa, endilla uggúa, añí age yó hotábattára ibar babote hotá kissú tullílam. Óbi idor din maincóre gussa háito no de. Óbi idor din, kurbanor idor din, manúic maiyafuaindóre, guñça farar maiyafuain beggúnore mosúdot loi zaiyóre raikké. Iín gorédde hone, yián kiyal gora foribó, haré átot loiyóre gorédde, uitará manúic hozone átot loiyé. Guñça faijja thiyare doncédde eçé, uitará manúic hozone átot loiyé, yián kiyal goijjó. Tóile guñça fara thiyar manúic, Lomboi Sor hoódde yián mazé mosúdot loi giyói, morotfuain dá giyói, maiyafuain dá asé beggún mosúdot loi giyói, gura fuain sain, eçé uggúa duwa beçiyain dé fua uddúa biyai felaiyé. Macállah. Toi zeddúr beizzoti ówa fore héddur óiye, ar beci duk faiyé, uwaiccá tireiccá. Híinor babote eggúar dui ekzon maincé zettót uzu uzu goríyore hoiyé, "Tui iín nogoris, Mogore añárattú gusso diya noforibó, gusso diyum." Añárar Mogoré zodi gusso di félai ziín gomma tará haçi loi zailé goi, thiañ yó tará loi zailé goi, sam ó tará loi zailé goi, eilla teilla hodún hotá uçíyore mana goijjé de ítare maribólla guñça Mog bagir paá thaniyóre mosóitot gólai di. Hone, aijja zibá hoóir manúic íbaré Allaye rahámot gorók, dilottí de nuaiyé. Toi musolman koum hísafe ekkána goríyore dua gorí de yían añár foroz bone hém buliyóre. Zibá nuinná en hoóriya. Toi íbaré Allah dile céc gorí félaiyé. Uggúa dhoóñr Mog bagir leidaror bútottú uggúa leidar. Íba Tuáñra Nengon lamattí. Héttor leidar, Fattirkilla Mamra elakalla buliyóre. Mamra elakar mazé 14wán fara asé, ehóno 14 farar mazé íte boumu ezzon bana, bou cóu ezzon. Ítar hókumot sole de. Te goto háliya dase duwá tinnó manúic aiccé, hoóra, duwá tinzon manúic aiccé, duizon manúic aiccé, ítara mosóitor mazé tarár adda diyó tasiriya, yó mazé hotábattára hoódde eçé, aiyóre, ar theng haçiyóre, onora bidiyo tidiyo deikkó de óibo, iín. Iín fottí farar mazé asé de. Mondu elakat de asé de asé, añárar ikká kontrol goijjé de, óite fare ek farattí 10 zon, noóile háñt zon, noóile 15 zon, noóile fañs zon, endila manúic loiyóre. Guñça manúic honó Mogor uzu razi óiye de, yían no. Guñça manúic baade oddók no, oddók sair barator ek barato no, bas 10-12 zon. Toh, híyanot mazé guñça koumoré hítara holla zukai raikké de, uitarár pawar loiyóre. Te ehón sorkar zettót nái, Borma zettót nái, Mogor pawar soler, Mogor pawaror mazé ítara pawar faiyé hísabe koumoré nac goríyore, donciyore hái feler. Óite fare aró hozone ki hoó, hoó zani, yián Mogor, ítara haçi félaiye, mari félaiye de, fottí farar mazé cis yiánoré de asé zari rakón saá. Añí mocuwara dim de, fottí farar mazé héndila. Mogor ugathá zibá asé, Mogor zibá ugathá banaiyé, híbaré ham goríbolla zari rakón saá. Honnín, eilla holla alok gorón, theng alok gorón, matá alok gorón, ín zari rakón saá. Bad dile tuáñra forai no faror, no goror. Kiyá? Cóhid hoóde cis yiánor mazé Allaye hoto dóilla qualify raikké, hoto dóilla goríyore, íbaré cóhidor doroja dibo. Te hér bútore tuñí uggúa boni faittá. Bolo forai no faror, zará goijjé, hítararé Allah rahámot gorók. Allah hítararé toufik douk. Yián óilde Arkanor hálotor, fottí farar hálot, fottí farar mazé duwá uggúa gunda tuli raikké, hítarar áte doncé abar, koume koumoré doncé de, Mog alok ói giyé yián. Saiyó. Mog yián to alok ói giyé, Moge hísab kitab lodde uitattí. Eilla tuñí só fottí farar mazé. Apke diyan tinnan hotá yián ero, yián añí eddur mazé bos gorí félaiyi, dusara arekkán, añí Ji, ji. Onora bekkúnore ekkán hotá di feçaidde. Ó, aziya sualor mazé añí ekkán diyan sual gorim de yiánor kissú juab saibálla koumor, koumottí faida ófan, onorare fúnaiyum. Añára kissúkkon age añárar en Aziz báiye kissú hotá hoiya. Koume, koumoré bana araile noóibo. Gorí fare de eilla surot gorí diya foribó. Añára bana koumoré arai de, goríbar surot gorí nodi, endilla ekkán sistem Aziz báiye hoiye. Te ehón hoitó saidde, añárar Aziz bái asé né hozani, táileyó, koume, en Aziz bái, koume lidaror uore yungkrim hoddúr asé. Hoddúr da asé biccác gorí farer, ítararé hoddúr biccác goríyore ítararé ham goríbo. Lidar mani uba de ibá, ibá de ibá no. Ehón de zon zon lidar, koume haré lidar hoór, ar ítarar uore biccác hoddúr gorí farer, yiánor uore kissú Aziz bái asé né só, táile kissú añárar kissú boyan goró. Cúkuriya, añárar Nur bái, hás gorí, mane, main point, ehón aziya zin mamala ekkánor video loiyóre kissú hóbor battiri aiccé. Yiánor mazé confusion accíl de, yiánoré clear gorí diyé de, yián beci cúkuriya gorí de, take bái ain tamam Rohingya zati zani fare fán, hálot hondilla soler de yián. Bilkul. Ji, fúna zane de. Ji, fúna ze. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ji, cúkur alhamdulillah, de, fattún Nure fusa goijjé ekkán sual yián, de lidar uore hoddúr acá umid asé. Te zodi hoito saile de, te lidar haré zaire hoitam de. Añár nozoror mazé de uggúa eto bosór añár boc 50 fara giyé goi mare lidar fúnta gorí mare de. Añí de aijjó uggúa lidar Register leader hoiyóre maincé mani de de leader endilla aijja añí no dekí. Ji. Hone endilla leader de añí no dekí de. Tor bade zodi hoito saile ar giya Leila Tunda Mumara, oke, Bir Zafor accíl, Doktor Yunus accíl, Nurul Salam sáb accíl, Molana Hanif sáb accíl. To iín loi de becade homai uro buri hotá totá yo sollil. Toi leader hare maittam? Ítara hono añára Rohingyar bútore aijja endilla leader koume mani no lo de ki, folana ibe leader hoiyóre selection goríyore, boá garaiyóre, koumolla uggúa ham goríbolla, filor mare lainne de endilla leader aijja añí no dekí. Ji. Añára leader eddur dekí de ki, decóttu neille ze zaga giyé, e zaga mare uggúa tonzim banaiyé, tonzim banai baade eddur mare boi giyé. Toi iyanore añára full time hísabe no gorí baade, iyanore zorurot no gorí baade, añára así time ore use goríyore añára uro boitok gorí de. Toi añárar uore zodi aijja Rohingya, idún Rohingya Arkanor mare, decor mare asé de, inor leader zodi táito, añára idún betabilla no óito. Añárattú leader nai de tolla, añárattú betabilla ói giyói de. Añárattú uggúa bála tonzim nai de tolla, añára betabilla ói giyói de. Toi añára zodi góror mare zodi uggúa maa baf zodi no táile, fuain betabilla ói zagói de. Toi añárattú aijja selection leader hoó de iba nai. Etolla nai de zoriya añárattú umid acá nai de. Etolla ze fare te añárare gail di fare, ze fare te mari fare, ze fare te gorí fare de. Kiyólla añárattú uggúa, añára uore uggúa sóloiya nai de, buzóiya nai de, goróiya nai de tolla uggúa. Leader aijja, ji, honikka no de. Tui mone hoile age Bir Zafore bainde, oke, ítara uggúa group bainde. Ítara iyan leader selection no, ítara uggúa group bainde de. Nurul Salam sáb tara aijja goitte goitte yala, yan noksi mare zaibo de last mare uwa. Toi ítara ye kessú gorí no, tui de iín bekkún hoi faro. Iín hono leader boni aicce no, no. Oke, aijja tumi nai e, aijja uicce de ítar verify uore no mare foóñsaiyóre íti decólla ekkán lorai goríbolla íti laimme de. Zeto foila laimme mare ítare age hone, hone aiyóre giya goijje hoi faro na, hono government no gore de. Borma sitaiye no gore, hone ne, agotte aicce de Doktor Eijan hoó de, tui ere kittú aiccós de, ki goittú aiccós de? Doktor Eijan hoó de, kumore tui fura tokuli diyore. Tui tumi nai ekkán me zuwab diyore. Tui history goró, goró goi, doctory goró, goró goi, duniyar loi dialogue goró goi, goró goi. Añár mosud óilde ki Arkanore añí kobza goríbolla aiccí de. Añí uggúa team banai, military banai, hoiyóre uggúa tonzim banai, ere añí Arkanore hótor uán dec, ye kandinere azadi dibolla de kobza goríbolla aiccí de. Toi Doktor Emon aiccé, íte hoó de tui parliament goror, tui gor goi, tui political goror, tui gor goi. Lekin añár mosud óilde ki Arkanore añí fight goríyore, ei tonzim banaiyore añí lorai gorí, añárar kumore zulumottú basaibálla añí aiccí de. Toi yián amare tuáñra zodi añár loi guccá óile guccá, naraz óile óile, lekin añár zenna plan asé añí gorí zaiyum goi. Toi Moge foila ítare Mog loi fight gorí baade na yala íte oinno kum loi fight gore de. Íte foila first e mane nizor kum loi fight goijje de. Toi lekin ítar view óilde ki ítare maincé mani loiye. Tumi nai di ei gaunzong hoiyore, FOC gaunzong hoiyore ítare public e mani loiye, public e biccac goijje. Ítare mani loiye de tolla, biccac goijje de tolla, íte eddur kamiyab óiye de. Toi añára kumor mare hoito saile endilla leader aijja uggúa toiyar no de. One noile one social media asó, Saudi Arab dekko, giya dekko. Toi endilla uggúa leader añár nozoror mare aijja nai. Zedún leader ókkol asé, serf nizor family ware develop goríbolla, nizor family ware fonna foraibólla, eddur ber dekí de. Zin leader or fuain ókkol asé, añí tarár loi urok boirok goijjí de. Doktor Yunus zir fuain añár górot aiccé, añí ehóno dola ói, ehóno hotá hoi de. Añár zagar mare duizon asé, añár fuain ze school or class friend ore biya goijjé de. Toi ín añí aijja buli no, ín añí decór lóti bekkún lóti de giya zuazur rakí de. Toi Nurul Salam sáb fua zon no asé, íte yó Malaysia mazé fonná hoiyé, ítalla añí hámica dola ói, hámica hotá hoi. Toi ítara kessú ki gorí faijjé hoilé, uggúa ítara family re basá faijjé, tara fuainore kessú education di faijjé. Eddur gorí faijjé de, ítara iyan óilde ítara business, business mane ki ítara income iyan. Iyan hono ítara political goijjé de no de. Aijja zodi añára maincé zodi political goitto, decólla kumolla goitto, tui hásil gorí faitta. For example, tui uggúa zodi individual hísabe zole, tui uggúa Saudi Arabia go, tui uggúa family banaiyó, tui ekkán zaga banaiyó. Iyan tuáñr iyan kúci kúci to tui faiyó de. Añí zodi leader hísabe zodi fura decólla goittám, añí komse kom dec ekkánore añí basá faittám, kumore basá faittám. Aijja añárattú leader nai de tolla, añárattú zennúa political giya uggúa tonzim nai de tolla, añárare duniyaiye lati mari ek kinare félai di félai de. Añárattú hono leader nai de, añí honikka leader no mani de. Leader ítara leader no, ítara hotá de, Wakauddin sir, muriya murigi jonot dair gorok. Ibe zennúa ettór elóm accíl, ettór golden chance accíl. American Foreign Minister John Kerry loi tá office ot boiyóre tuñí loi añí zendilla ehón face to face hotá hoi de, endilla uggúa golden chance faiyé de, ibe tá kessú gorí no fare de. Kiyólla goittó no sade, ibere banai de, Doctor Yunus e goittó no de de. Toi ar duniya ore zedin age golden chance ókkol faiye, Libya ye chance diye, Pakistan e chance diye, Turkey e chance diye, Saudi Arab e chance diye, gorí no fare. Ehón gorí faribo hode iyan ze namumkin ze. Leader sára, gouncil sára, tuñí endilla gorí zaigói fariba de, añí tuñí ehón aijja 2 tarík February mare lekí rakó, endilla system gorí zai dile, zendilla 1978 refugee azi giyé de, endilla bekkún azi zaibó este este. Naga system e 1978 refugee azi giyé de, ehón nai. 1992 refugee ehón 50% giyé goi. Ar ze 50%, 20% bidecót giyé goi. Ar ze 30% asé, cótan, iblis, bekkún ítara noiya maincóre cíkaiyóre, bekkún kidnapping uní, bekkún ítara goré de, furan refugee fuain ókkol goré de. Ítara nam, tai de Bangla kuala, tai de Borma kuala, tai de Rohingya kuala, ítara añáráre zendilla kafiya ói endilla zerbadi mikká óiye ere. Ítara goré de. Toi, tuñí hoó de Asman, excuse me. Toi, añí hoitó saidde ki, añárattú honó leader nai de. Óto Wakauddin uggúa tonzim banaiye, American mare añí belo Malaysia mare conference goijjí, America mare aiyóre conference goijjí, dahá goijjí, ekku fati añár gari loi loi zai, añí solafira goijjí. Iber tonzim mare, AIU mare, ítara beraberi dui zon nam loi roiye tabe. Ere honó system nai, deputy nai, honikka nai de, ítara beraberi. Yala last two point mare, ibe intehal ói giyói, baiye zaiyóre dohón goijje, beriye bekkún besiyóre Dubai mare ehón aram gorer de. Toi, wallahi, añárattú te ehón honó leader nai de. Leader zodi táito, añára zodi añárar baf táito, añárar leader táito, añárare honikka on daháiyo no faitto, honikka añárare decótti daháiyo no faitto de. Ji, ji. Ar añára ehóno mutuzzo mare ze, añárattú umid acá arai félaiye. Umid acá arai félaiye. Hare leader maze hare hotá hoile, bekkún part time gore de, political gore de, añára manúic season political. Season political, foila American amare uggúa budget dibo hoiye, yíanolla leader ókkol bekkún dua diyo giyói. Nisalin, Tunki, tar baade Wei Wei Nu, Master Anwar, Aung Kyaw Moe, añárar foundation, Abdur Rashid, ze Nurul Salam, Doctor Ini, in bekkún dua diyo giyói. American last mare tarare no de. Season political mare beci uiththé. Amar to nizam mari giyé goi. Amar to goi NUG mare to goi Rohingya laibo hoiye, NUG mare goi Rohingya dahaibo hoiye. Ere tuliballa goi Rohingya zorurot hoiyere to, tua. Yar to mare hodin uri giyé goi. Activity kole ehón uri giyé goi. Ehón mare 10-12 zon uri giyé goi. Yían amar ar zonno giya asé, MP Uce Moha asé, ibeyó bout duijje. Toi in duijje, uti duijje, Wei Wei Nu duijje, foundation dóijje, en dóijje, bekkúne duriyóre last or mazé Aung Kyaw Moore UN or uggúa Rohingya asé hoiyóre dahái fela goijjé. Tó añára manúic óilde seasoned political manúic ókkol. Toi tuáñr full time lo honikka goré de nai ze, full time lo honikka goré. Tumi nai e, ite zetbar loi, ite plan goijjé de yián loi, paper loi, giya loi, nocó loi, hare hondilla mare, ite fottí zaga mare, itar manúic asé. Itarattú system óilde ki, discipline, system asé de ki, spokesman, tumi nai e honodin report mare hotá hoiyé de asé ne, spokesman asé, kaintu kaiye hoó de. Toi zatta zaga mare uggúa, uggúa, uggúa di rakí. Tar system zoriya, tare mana zoriya, ite aijja boni faijjé de. Noile tumi na biri fai noi mare, ite aijja itara mainne de tala, hou pare, hoi de tala, ite boni faijjé de. Añára manúic aijja hou pare, añára manúic de funoiya no ze. Manoiya no ze. Tui funoiya zodi noile, manoiya noile, tui Cakir ókkol tui kengori banaiba de? Toi hoito saite ki, endilla system loile, 50 bosór lorai gori zaile, ta añára kumari gori de, ekkán zaga, ekkán zaga, agi bola ta ekkán zaga, tati banai no faribo ze, Rohingya naimor mare. Añí tuáñra aijja last hotá hoiddé ze. Kiyólla añára koume endilla lorai system lo honodin dec azadi gori no fare ze. Decore azadi goitte decor lorai system zana foribo ze. Tui training 2-3 din di bade, 1 mac 2 mac di bade, guli uggúa duwá furai zaniyore dec hásil gori no fare ze. Tui training fura diya fore, training zodi tui zodi di faille na, tui zodi, tuáñtte zodi plan táile na, tui azadi. Yala itara 7 bosór mare ekkán zaga hoiyore aijja hásil gori no fare, aijja nizor koum loi nize mari, nizor koum nizor hótom ói zar goi de ze. Rohingya loi Rohingya mari zedún koum hótom goijje, edún koum zodi Mog zodi hótom goitto, 20% Mog mori zaito ze. Ji. Ar hísab mare. Allah. Toi, ji. Etala añárar zetó din añára uggúa political team banano, zetó din añárar uggúa leader no, etó din añára zindigi uggúa mar hái de ze. Ji. Añárar time nai ze, hono time nai ze, te tui mone hoile zindilla gori gori goi, añára bekkún loss ói giyé ze duniyate añárattú beci giyé. Etala añárattú leader uore hono biccác o nai, hono umid o nai. Añárattú leader o nai ze. Jazakallah khair. Toi tui zodi dehile leader añáre dehó no folana Aziz bái, añí leader, añí zeddu, okay, añí Ringumot óiye hoile yo, añí añár ma Borma, Bormattú óiye hoile yo, lekin añí Rohingya loi beci close gori buzzi kiyólla, Rohingyare adom muhabbot gori de tala, decore adom muhabbot gori de tala, añára añár koum loi añí hámica buk lagai yore táki. Añí uggúa leader no sini de nai de, bekkún loi añí urob boirok goijjí de. Visa fore zon bade, visa fore zon bade añí Doctor Yunus óite, Nurul Salam sáb óite, Mastor Amanullah óite, Professor Zokoriya óite, Molana Hanif sáb de Malaysia aile añár górot táke de. Toi Molana Hanif sáb óite, zedún añí press comment óite, añí Bangladecot ehón giyé de no ze, añí 94 mare bar giyé, 95 mare bar giyé, 2009 mare, Mondu mare giyé, añí hámica ñala gola gori. Toi añára manúicor torjuma añí beci bála gori sini de. Toi etala buli one hoódde leader tui boro aca gori, añárattú hono leader nai, añárattú umid aca añára fele de tala, añára aijja duror mare duk faidde ze. Ji. Toi yián one tara buzi faijje buli añí aca gori, añí ki do añár hotare ekkana maincé naraz ó, añí ekkana beci open conversation gori, añí ziín hoi añí kula hotá hoi, kiyólla hoide, ek lombor añí hoi fari de kiyólla maincóre añí añáre ulda háibolla añí mouka no di de. Kiyólla añí bái ore self respect hoó de uggúa insanor zonno, mole tui gorib ó, no molo fuca óile uggúa tuáñr self respect táa foribo. Ek lombor, tuáñr self respect tuáñttú bana foribo de. Ibá fuca loi bana de na, elóm de loi no, tuáñr character loi bana de de. Tuáñr añára hotá mane ada hásil loi bana de de. Character loi bana de. Toi tuáñr self respect táa foribo, tui maincótti line thain clear táa foribo. E manúic ulda háiyore hotá hoi fare, honikka ulda háibolla mouka no di de. Toi añí zare hoi añí porwai no gori, añí izzot gori, respect gori. Lekin añí zene ekkán topic zodi political topic ho, field olam, añí beci meeting mare beci kula kula hotá hoi de. Maincé añáre hoó de, "Ó, iti kafir de tolla," hoó de, "iti Bormani fua de." Lekin no, añí ziyán sóiyi yián hoi de, tuáñra kiyá mano no mano, ehón tuáñra hoite hotá 2 tarík February 2025 mare hoiye. Rohingya mone óile ARSA ógoi, ARSO ógoi, mone óile Master Ayubor ógoi, mone óile Abdur Rahman ógoi, zin ógoi, endilla lorai season óile fura Arkan nosto gotti hótom ói zaibo de. Hótom ói zaibo, tui honó de ekkán zaga ar hoiyére añára aijjó border gara di no faijjum de. Tui zodi faile, endilla zodi tui báfanar mare zodi añára leader endilla zodi uggúa uriyóre daháile, añára tui dahó, punishing soffor lage, modot lage, añí ready de, añí duniyalla kissú no banai de. Kiyólla añí eddin zaiyum buli de yián hoi fari de tolla, añí hámica ready de. Ehón zodi tui hoile, Aziz bái, tui eto hotá hoó, tui field ot lamo. Wallahi añí tuáñre lami daháiyum de. Jazakallah khair. Añár loi challenge gorí nai de tolla añí no lami de. Añár loi sáti nai de tolla añí no lami de de. Lekin añáttu plan asé, bekkún asé, takot asé, giya asé, lekin no lami de kiyólla? Añí ekkán añár koumore añí beci dorai de. Añí Mogore no dorai, Bormare no dorai, añár sañtadú bái, futu bái, boro boro military ókkol yó asé. Ítara yó añáre information de. Lekin añár koumore añí ekkán beci dorai de. Kiyólla hoile, añára koume cín tissa fok gore, nizor gusotti nize lok ñele de. Nizor ga gusotti nize lok ñele de. Añára manúic, Borma hotá hoile tissa fau de. Ilis bái hoi fari, tissa fau de hode, yián ki, añára hotá mane añí hoi no fari. Hono ekkán ham goille tissa fok gore de mare, añára manúic number one mare asé de. Wada hálaf gore de, wada hálaf. Yián hode, wada hálaf gore, wada goijjé toi ekkán añár loi, añí tuáñr loi wada hálaf goijjí. Yián ore Borma hotá hode, tissa fau de. Hé. Toi endilla system gori zaile, endilla lorai system gori zaile, endilla political system gori zaile, endilla añára giya gori zaile, añára koum honikka añárare porwai no goribo, honikka añárare respect no goribo, honikka añárare dialogue no goribo de. Etolla añára koum aijja eto bosór man duk faidde sero, uggúa gom leader nai de tolla, gom political team nai de tolla, añárare duk gori fare de se. Aijja Mogore goitto hoó, aijja KNO re goitto hoó, ware goitto hoó, giyare goitto hoó, gori no fare, itara team doro giya, añáratte aijja team nai de, leader nai de, to zuriya añára yián añára duk faidde de. Toi añár buza mare de, onore hoiye fa, añáratte hono leader nai, añáratte hono leader umi asá nai, etolla añára fura Rohingya duk faidde sero yián olla de. Zodi añáratte uggúa bála political team zodi táile, bála leader zodi táile, añára koum aste aste gom ói zaibo de. Añára koum eddur hóraf no, ehóno time asé basaibálla. Lekin uggúa zodi insán ottú zodi fucá yó no táile, elóm ó no táile, din ó no táile, toi e insán ki goribo de? Toi etolla buli yián hoito sai de, toi yián amare onotara buzi faijje buli añí acá mori gori de. Toi añár hotá mare zodi hono ekkán zodi tuáñrattú sual goitto moile, hoi, gori fariba de. Aziba tui yián hoiye, yián ken hoiye de, cín goitto hoile añí cín gori deháiyum de. Ji, ji, ji. Macállah, macállah. Macállah, cúkuriya sir, cúkuriya. Abu Azzam, 1 minute. Añárar dase añára Aziz sábor hotá mozin, ar añárattú zeddúr tojuruba, zetodinor asé, za asé, ta mozin. Añára decór mazé gorure gongula hába. Gorure gongula hábaile goru hál zaffurai aizagói. Gongula hórainna fage duwa, hóran thatile. Baricá no fa. Toh gongula kerengori dúlaiyóre dhaháile goru hál zamboraiyóre aizagói. Yíayo itará part time ziín ham gorér, koume híinoré leader buliyóre buzér. Saiyó. Hone 2% ya 5% maincé. Saiyó, part time ziíne ham gorér. Toh híinoré koume, koumor leader, koumor ham goróya héndilla buliyóre buzér. Toh añárar kiyalor mazé híin gorure gongula hábai fán. Kiyá? Zibá foundation Rocid Badda accíla, íba óite cúru goríyore zibá Amerikaye thiañ kissú 2024 or mazé dibo hoiyé dé, í thiañ híinoré de asé kissú ikká tikká ham tam goríyore, Ruáingalla edún asé 2 billion no hodún, éilla téilla hodún hotá ziín hoóila, tóile thiañ híin loibolla beggún uzail, yián thík, yián fura saf ebbere. Yá lidar beggún neeli accíl. Taré te lidar hoóil diri. Tói lekin gúngula, gúngula cókol loiyóre Amerikaye de asé, ítarare dholar daháil. Dungri neeli accíl. Toh UN ekkán daháil de yián, NUG r cókolor mazé gúngula daháil de. Yián de asé añárar Cófikul Islam báiyore di félaiyé. Toh ítara ekkán uddá no fade tala mayus óiyore e foijjonto honó mikká muúntu yó no aiyé. Ek hát zon duñriyóre dui tin zon Bandorbonor mazé, añára fura saf hóbor faiyí de Bandorbonot Mogólla dol óito giyé, Mogólla duñri dol óito giyé de héçe tinnúa manúic giyé, ikká honikka kamiyab no óiyore bade. Tinnúa manúic giyé Mogólla dol óiye, kaincuka loiyóre dola ói bade, héçe honókkan kiccú omra umu no órar, aiyóre telibicónot hoódde koumottú laçí dóra foribo. Toi ín kula hale maincór de asé, ítara omra no óile koumottú laçí dóra foribo, yián kiyal gora foribo de hotá ekkán bicí baiththá tebbere. Tará zudi omra no, tará zudi kamiyab no, part time hamor mazé kissú fucá no fa, kissú faida no fa, faida lagile yián faida gorí no fare, tóile koumore hoó de ki tuáñrattú laçí dóra foribo. Toh zudi se ítarattú faida óibo fán laile, koum loiyóre murar mazé ham gorédde ítaralló honó baza nai buli hoiyóre uggúa video neille, añárar de asé, íbar nam, Rohingya nam ki nam hoó zani? Borma hotár mazé Neseling hoó falla. Neseling hoó falla íbar video ekkán ma hoódde, koume íbar hotár mazé, koume de asé, murar mazé hodúne zará niki azadilla duñrer, hóde ítaralló koum loi honó baza nai. Yar agor hoógga video mazé hoódde tuáñrattú laçí dóra foribo. Toh iín fottí zone hoóde. Iín ziín niki gúngula hábaiye de gorure, héndilla afín hábaiye fán moza ziíne loiyé, hítara zudi rasta faile koume gorédde híin, bekkín bekar híin koumor support ot no. Zodi se tará honó ekkán tura mura lain ó faiyé de óile, mani kessú soli feribólla, tóile ítara automatically hoói de de ki hóde goru, koum loi óile honó baza nai. Hé hísabor uore, tuáñra koum ókkol, decóitta ókkol zará asó, tuáñra ar zeddúr buzá mozin, mui beddúr, zeddúr en Aziz báiyor hotár uore tuáñra ino fúinno, zana mozin, mui zeddúr buzí faijjóm, eddúror uore hítara tuáñrallai 10% ham uddá no gorér, hítara part time ham gorédde. Zedún out country r mazé manúic asé, illa murat ham gorédde ítara baade mor buzot. Kiyá murat ham gorédde ítarar janot mazé honó ki nai. Ítara ze honóttu jan zait fare, afe hoóñrit fare. Mucáye hoóñri hái feler, afe hoóñri hái feler, Moge mari feler, koume lorar, endilla hodún janor uore kéladde ítarare biccác goríbar 90% biccác goríbar rasta asé. Kiyá ítara jan diyóre hoódde añára zobin basaiyum en hoódde tálla. Toi zará niki gal diyóre part time ham gorí, dinor mazé 24 gónta, macor mazé 30 din, 30 dinor mazé 2 gónta, honó mikká uggúa interview zai, honó mikká ekkán statement tuli, dui sair gua manúic dol óiyore organize banai, en goríyore ham gorér hoódde yá, ítara tuáñralla buliyóre 10% uddá ki no, 10% uddá gura koumolla buliyóre fit no. Kiyá? Ítara gúngula dekíle duñre, Amerikaye kessú thiañ dibo hoiyé de, yíanolla leader beggín dol ói gilgói. Abbar thiañ no dera leader beggín furai giyói. Abbar UN or ham ziyán accíl, yíanolla beggún leader dol ói gilgói. Yían Cófikul Islamoré di félai, era iín beggún furai giyói. Toh ítara abbar duñri zai, duñri zai, era moiggálla dol ói zaiye, hala moiggár fuar loiyóre. Toh éçe honó rasta no farar hoódde laçí dóra foribó. Toh ar honó mikkátte kessú yá rasta noiya gorí neille falla, yá hóde koume, hóde ítaralló koum loi honó baza nai, murat ham gorédde ítarar loiyóre. Iínottú tuáñrattú mind ot raká foribó de gura decóitta thiañtti hóde, añáralla ítara 10% uddá ki no. Ítaralla ítara haz, ítarar family lla ítara haz de. Tóile añáralla buli óre haz konni zará janore dau pe lagai. Mane, zará janore niki añáralla buli óre kurban dibolla toiyari, ítara yá haz de, cótor mazé 99. Añí e hotá hoiyóre onoráre céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, cúkuriya. Añárar Nur bái, one zeén question goijjó, añárar Enayet sábottú beci behétor andazor mazé juwab diyé, bolke añárálla eriyaré furan generation olla behétor óibo, incállah. Kiyólla hálat hísabe añáráttu endilla soler dua. Ehón añára Ruáingga koumor bútore oin dóille yó kúci, dhufi zaile yó kúci. Toi hoikká hoikká bari giyói beggún ezzon ar ezzonor. Hákikotor mazé ítara hoddúr nize faribó, har himayotor mazé así, har fúañti así, yián clear goríyaré añárar Enayet sábe zanai diyé. Toi yar bade añárar areggúa bái eçé añárar fúañti asé ehóno yá, añárar Harun bái. Zodi one online ot asó de óile, onottú kessú hoibar táile, time asé de óile, hoi faribá, onore mute diya zar, ijazot diya zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya, onorár fúañra camil goijjó de yián, Allaye onorár baza gorouk. Baki onorá zedún mucarahat goijjó, fúinni, yiánor mazé onorár cúkuriya adai gorír. Toi añár part óiye de hás gorí, ehón koume ki sar? Tóile koume hoódde ki añára basi no farir. Koume hoódde añára basi no farir Arkanor zobinot. Añáráre zulum gorédde íba hon. Tóile zulum gorédde, añára zulum háidde, inor mazé mukabela goríbolla héndilla añára murubbi ókkol tuair. Añárálla honó uggúa murubbi ba uggúa ók ba honó uggúa dhái ók, añárálla lekáforar maiddom ók ba siyasotor façot ók, añára lot kálla no fair. Eén hoiyaré koume añárar hañsé dorhás gorédde asé. Tóile añí baçit mazé hotá hoitám saidde, Moge ze uggúa plan loiyé, óito onorá dóhor, Indiyar añátor loi, ittar añátor loi, Bangladecor uddúa asé, ezzam dedde onorá dóhor. Tóile Moge kessú aró gorédde ki Arkanor zobinor mazé dhoilla bodhoilla gorér. Añára iín gorír, uín gorír, hín gorír, héen hoiyaré ítara fotó wagaira tulér. Tóile yiánor mazé koume añáráre zanadde hásor mazé añárálla uggúa lekóiya dhái kálla nái héen hoódde. Duniyair mazé añára ze ocánti gín fair, añára zannín hári zargói. Ehónor thaimor mazé ham beggín bad diyaré, ontoto tuáñra zodi faró dóile lekáforar maiddome añáráre ekkána gorí basai loó koume héen hoór decóttu. Tóile añár sual óibo de, ehón Moge añáráre ze zulumma gorér, ibáre duniyair muúntu lekáforar maiddome tulí dóron yián becá beci zoruri mone gorír. Acá gorír eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ki óile añára, Harun báiye ze ekkán niki hoór question goijjé, ibá deker beci cúndor question ibár, ar mane beci cúndor idea. Ziyán niki Mog bagiye ítara media war cúru goijjé. Bormar loi goijjé de to deri ór. Toi bútore bútore añárar loi goijjé, lekin ehón añárálla buli am gorí aiyér. Lekár, ítarar mane ki voice, ítarar video, news, beggúnor mazé mane ki hoi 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 aiyér, mane ki war cúru óiye añárar uore gorér. Fúañti fúañti mane Bangladecor uddá mane ki effect óde éilla gorí gorér. India tará sáñt dhikka gorí gorér. Te hakikot to sáñt. Te ei ciz ín mane ki ítara Mog bagi gorédde, Mog bagir zibá niki politically team asé, politically wing asé, ítara mane ki ei chapter ibáre kúli diyé de. Buijjó na? Te ítarattú to system falaijje. System banai felaiyé. Systemor uore ham soler. Zetónot ziyót zeilla action negative tarálla aibó, íyot ítara action respond íyot mazé diya aibó. Ítarattú zaga zaga, time time system loiyóre manúic felaijje. Media saicót media, bade spokesperson óile spokesperson, te tará leadership, leadership, ba politically wing, politically wing ot sáte kam gorer, zorurot foille mane Borma military loi oinno oinno, oinno oinno mane ken group ókkol, oinno oinno army group ókkol loi, politically team ókkol loiyóre hotá hoibálla. Ín peki taráttu toiyar asé, taráttu beci easy mani ken product gorí faribár, añárar loi ók, ar kiyór loi ók. Toi ítarattú manpower ó toiyar. Toi añárattú to mani ki politically wing nai. Ham ín to politically wing or ham. Politically team or ham. Politician or ham. Zibá niki media war goron. Media war or maze politically team ottú mani ki media war goríballa buli adode team banan foribo. Team banai mani team ore ham don foribo, manage gorí don foribo, ítara finance support gorí don foribo. Toi ítarare mani ki begar don foribo. Toi ítara ham ín gorí zaibo adode. Añárattú eilla banai nai, étalla buli añárar tin politically team, tin politically wing ba zodi tákil de, íbaye ín manage gorí faribo. Íbaye ham ó íbar ín. Toi oinno oinno ham ó asé. Toi international level ot, diplomacy level ot, toi añárar Bangladesh ehón interim minister zibá niki aiccé, íbaye mani ken añárar inor babote beci international level ot mani interest goríyene ham gorédde, tuáñra añára beggúne zani dekír. Dekí baade mani ken añára sai dekí. Ham yián añára samme atai no loir. Te yián gollot añárar. Ín samme atai loibálla ín ekzonor ham no. Ín jumhurotor ham, koumor ham, ettefakor ham. Toi baade mani ken ham ín boni aiyé de, ín boni aiyé de. Toi ín mani ken mainly hotá hoile añára politically teams, Rohingyar politically team zodi tákile, óile, bonile, gorí ait faribo de ham ín cisin. Toi, ji, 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 ji. Mani ken oinno subsection loiyóre hono boni no fare. O individually zin niki ehón añárar media team ókkol asé, media YouTuber ókkol asé, mani ken ítara online or zattar bútore zeilla deker eilla press call ókkol gorí aiyér de, eilla goríbo de, eilla gorí faribo. Ítara iye zeddur gorí farer eriya. Te lekin media direction politically team zodi tákile, zodi politically leadership diye tákito, zodi direction fura koumor uore di faitto, fura koumor social media óite, mani ken abar, mani ken specially tarar media team óite, zaiyene mani ken fura koumolla, Bormar ducmon ókkololla, zeilla mani ken zuab don foitto, respond goron foitto, eilla goríyene zai faitto. Toi añí ummid goijjum, mani ken añára beggúne buzi faribálla. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah.